好，各位同學睇下 DSE Physics 2025年嘅第5條啦。A block initially at rest is pulled along a horizontal surface by a force of 10個 Newton 啦，making an angle of 60個 degree with the horizontal. There is a constant 嘅 friction of 2個 Newton 啦，between the block and the horizontal surface. OK，咁what is the gain in KE of the block after moving 5 meter？好。咁呢度佢就話扯緊個 block 10個 Newton 有60個 degree 啦，跟住仲要咩咧？其實仲有個 friction 嘅，佢呢度冇畫出嚟。OK，咁係向2個 Newton 啦，constant friction 嚟嘅。好，跟住佢嘅問題係經驗 KE OK 行咗5個 meter 嘅時候，佢經驗 KE 幾多？嗱，咁喺呢度咧，基本上咧，我哋可以咧就憑住啲咩咧我哋係咪要計翻佢個 speed 啊？咁跟住咧就要計下佢個 KE 增加幾多啊？跟住但係咦唔係喎，佢又冇 mass 喎，咁我點知啊？咁其實好多嘢我哋唔需要計嘅我哋淨係需要諗咩咧？其實就係今次個問題裏邊咧，就係我哋 apply 緊一啲 force 啦，俾呢個 block 啦，跟住令到呢個 block 咧，OK 佢係話佢有喐動係快咗嘅，應該係因為佢又係經驗 KE咁而佢有冇去令到呢個 block 去位置上邊有升或者降咧咁係冇喎，係因為喺個 horizontal 嘅 surface 上邊行喎，咁即係話其實佢係冇任何 PE 嘅改變。OK， 對於一個 block 嚟講，冇 PE 改變，有 KE 嘅增加而我哋係 apply 緊啲 force 去發生呢件事嘅。即係其實我哋 apply 嘅 force 入邊咧，係會 do 咗一啲 work，OK 係會 do 咗啲 work，OK 係有啲 work done on 呢一嚿嘅 block 嘅，OK 而我哋今次 do 咗啲 work，即係傳送咗啲 energy 俾呢個 block 而傳送嘅 energy 全部會變晒呢嚿 block 佢嘅 KE 啦，變晒佢嘅 kinetic energy。OK， 咁 work done on the block 咧就會令到佢變晒個 KE of 呢個 block。咁所以我哋目標要計翻經驗 KE 咧。OK，咁我哋就係計翻究竟我哋 do 咗幾多 work on 呢個 block， 咁就可以啦。好，咁 work done 就容易啦。work done 就係咩啊 ？work done 就係我哋有幾大 force 乘翻嘅就係佢行咗幾長嘅 displacement。OK，咁而行 displacement 5個 meter 喎，佢已經話俾你聽啦。咁所以咧。其實就係我哋揾翻個 force 就 OK 啦咁但係個 force 係咩 force 咧？咁樣我當然係 along 呢個 plane 個 force 所以我哋拆開呢個10 Newton，呢個就應該10 cosine 60度啦。OK， 有一個中間夾波60度。OK，咁呢個拉緊佢啦，有一個向前拉嘅 force，而同時間亦都有一個向後嘅2 Newton 嘅 friction。OK，咁所以呢一度嘅 net force。OK， 咁就係佢嗰個嘅令到佢有 K 增加嘅 force 咁呢個10 cosine 60度減翻2 Newton 乘翻5個 meter 行咗幾長。OK， 咁就cosine 60度係1/2嚟嘅。OK，咁即係10/2即係5啦，5減2再乘翻5，即係3×5=15個 joule啦。OK，咁所以答案就係 C 啦，15 joule。